Ini bro, teman kita lagi masang-masang dia. Mau makan katanya kelaparan, jadi kita mampir dulu. Mampir di spot pertama lah, spot pinggir jalan. Ini lokasinya bro, sama di sana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, iya bro. Jumpa lagi kita sahabat di channel Safari Kopi. Oke cuy, kita lempar-lempar aja lah. Hari ini kita casting Bismillahirrahmanirrahim. ikan. Lumayan jauh teman-teman dari rumah ini. Sekitar 2 jam perjalanan. Ini belum sampai spot, tapi masih di tengah perjalanan. Karena kita Start cuy. Kocolan. Kocolan. Kita rilis aja. Kena ibu. Rilis cuy. Kecil. Nggak masuk kategori. Bro, kita coba lokasi-lokasi kayak gini. Lokasi utama belum ketemu. Aduh, gimana ngelemparnya ini? Ini tempatnya mau puyuh ini, cuy. Coba bismillahirrahmanirrahim. Kenapa ya bikin angkut? Gambarannya bro. Puyuh. Puyuh. Wah, enak melakukan teleponmu. Bismillahirrahmanirrahim. Sangkutnya aja nih. Nah, stack cuy. Ini kenapa ya tempatnya kocolan kayak gini jauh-jauh di. Ikan itu. Kita rilis aja lah. Mau bawa kak teman? Oh mau bawa. Safari mau bawa katanya. Iya. Tek. Waduh. Aduh. Nyangkut. Aduh. Si Oni wae, bro. Kena nih. Kena. Kena, cuy. Loh, angkat lagi. Ayam cuy. Main cuy.
Mantap. Wih, lepas. Lepas. Kihong ah. Sabar coy, ini ujian. Sabar. Wah, itu tuh. Wih. Kemarin kita strike coy. Strike kihong. 2 kali. Mantap. Ternyata ini gue tekek wong lima yo, untuk otong. Dua akeh, hai. Gede bang. Hmm. Ini bisa lumut tuh bang. Panas gitu bang kayak. Pesangkas. Mau nyambarin deh. Gede bro. Strike coy. Datang juga yang besar ya. Lumayan besar lah. Olu lah. Mantap. Wah, macam betek apik banget bro. Stuck coy. Hui. Ngejar ya. Waduh. Oke, strike kita coy. Lumayan. Strike coy. Strike. Akhirnya strike juga. Kan coy. Kita ambil aja ya. Mantap. Sabar, ini ujian. Stuck tuh. Dekat sini nyamperin coy. Iya, mulai keluar ikan coy. Mantap. Oke, coba lagi coy. Bismillahirrahmanirrahim. Betokin kene bro. Strike coy.
ikannya segitu gini cuy. Aduh. Trek cuy. Wah, ngoceh cuy. Ngoceh sangkut tadi cuy. Ngoceh, ngoceh. Strike coy. Uh. Oke. Mantap. Strike coy. Ah, besar bro. Itu siripnya bro, kelihatan buntutnya tuh. Mantap. Oke, lumayan. Lumayan. Mantap. Strike coy. Mantap. Ah, kecil coy. Kecil juga coy. Mantap. Itu ya apa-apa. Tapi aja ngamuk. Uh, uh, Wah. 3 kali nyambar, akhirnya lepas. Senang. Oke, lanjut coy. Akhirnya coy, gambar lagi dia coy. Mantap.
Strike coy. Heh. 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 Masih ada sambarannya coy. Strike gitu coy. Tapi umpan itu. Like a bird on a tree, Oh, enggak jemur-jemuran mah. I'm just sitting here. Maksudku sekalian sandalku. I got time. It's clear to see Aku ini tuh from up mau here. dorong betul ya. The world seems small. We can sit together. It's so beautiful. You and me, we meant to be